Et celle-là? Un peu trop souple. Ouah! Trop rigide. Ah, ben voilà, elle est bien celle-là, hein? Vous allez cueillir du pétard? Ouais, mais sans toi, ma fifi. Mais pas... Bon, j'ai la gasse, on teste les saguets maintenant? Ouah, on ne cueille pas le pétor avant sa 3e mouche. Mais non! Oh, ça s'enfonce super parfaitement. Hein. Bon, eh ben on y va. On va cueillir du galos... du pétor, du pétor. À tout à l'heure, mon adoré. Tous les trolls de mon âge, ils vont cueillir. Et moi? Sous prétexte que j'ai pas de mouche, on m'interdit tout. C'est lamentabilissime. Bon, je vais t'emmener à la cueillette. Ah ouais? Mais cueillir quoi? Ah, ça, c'est un secret. Faudra le dire à personne. Ah ouais? C'est quoi comme secret? Pourquoi on se cache? Faut pas qu'il nous voie. Le livre de l'empapé. Puis te paie. Pourquoi tu veux pas me le dire ton secret, hein? Je suis ta meilleure copine. Un secret dit à sa meilleure copine, ça reste pas longtemps secret. Dégage de là. Désolé, excuse, Mion Pomme, je joue plus. Oh, bon, on n'est plus assez pour jouer au foot bébé. Tu veux jouer à quoi? Ouais, au déquille troll. Eh, man, le secret, on peut lui taper dessus? Puis te paie. Pété, juré, roté. Je peux garder un secret. Ouais, à plusieurs. Bon, je pense qu'ici, le livre de l'empapé ne peut plus nous voir. Puis te paie. Pourquoi tu veux pas me le dire ton secret, hein? D'accord. Là, comme ça, je peux pas l'entendre, ton secret. Ma fifi, aujourd'hui, tu vas cueillir ton premier... Mais non! Le livre de l'empapé dit qu'on doit plus goûter au gueule au secours. Ah oui, il faut qu'il se reproduise. Oh, si le livre de l'empapé ne voit pas, le livre de l'empapé, il sait pas. Toutes les trollettes au passage à l'âge adulte doivent cueillir un gueule au secours. C'est ça le secret. J'ai rien entendu. Enfin, juste un peu le cret de secret. Mais je dirais rien. Il y a un pétor là-dedans. C'est un pétor de cabane. Un pétor? Petit et carré alors. Bon, tu entres et tu frappes. Faut pas frapper avant d'entrer. Non, y a rien à frapper si t'es pas rentré. Au secours! C'est un pétor qui gueule au secours. Venez me chercher. Mais c'était quoi ça? Un troll. Oh, qu'il est beau, qu'il est poilu. Oh, qu'il sent délicieusement mauvais. Eh ouais, des gueules au secours qui gueulent pas au secours. Regarde-moi. Profi? Euh... Et vous êtes qui d'abord? Nous? Mais nous sommes les amis des poils. Et toi, t'es qui? Moi, je suis une troll à pilosité réduite. Faudra bien vérifier la cuisson. Un gueule au secours trop cuit, c'est de la semelle. Tu te souviens de ton premier gueule au secours? Non. Mais c'est mieux comme ça. Chaque nouvelle fois est une première fois. Ouais, t'as les pétors des villes, les pétors des campagnes. Je connais cette odeur. Je connais cette odeur. Vous faites quoi? Un feu pour danser autour et pour fêter la fête de la mouche. On l'a pas fêté hier? Nous voulons manger comme des trolls. Nous voulons vivre comme des trolls.
Nous voulons flanquer des torgnoles et comme eux qu'on en rigole. Et pour être de véritables trolls, faut en passer un à la casserole. Ohé, ohé. Je vous laisserai pas bouffer le profit. Chacun son tour. Attends de voir. Tiens, ça marche pas avec les trolls à pilosité réduite. J'ai le pouvoir des... Hein, c'est quoi cette tambouille? Parfait. Tu parles d'amis, ramène-toi profit. Quoi? C'est quoi ton secret? Hein? Allez, raconte. Moi, j'ai cueilli un gueule au secours, moi toute seule. Depuis quand ma Fifi cueille des gueules au secours? Non, c'est pas un gueule au secours, c'est un pétard des cabanes, comme celui qu'on voulait cueillir. Un pétard des cabanes, hein? C'est beau l'amour. Je te laisse partir, mais avant tu fais quelque chose pour moi. Tout ce que tu veux. Quel poil magnifique tu as! Et toutes ces mouches. Oh oui, t'es bien la troll la plus sexy de tout le village. Oh, ouais. Oh oui. Mais qu'est-ce qu'il lui trouve? Elle a un secret. Ah, quand on commence, on peut plus s'arrêter. C'est beau l'amour. C'est beau la vie. C'est beau les mouches aussi. Venez là, petite mouche. Hé, venez là. T'inquiète, bientôt toi aussi t'auras ta première mouche. C'est pas que ça. Regarde, même ces petites choses sont plus poilues que moi. Oh, c'est pas juste. Si je pouvais, je t'en donnerais des miennes, tu sais. Sérieux? C'est bien pour toi que je le fais, hein. Ça fait un mal de splotch de s'arracher un poil. Adieu, chair de ma chair. Poil de mes poils. En plus, t'es très jolie sans poil. T'es sûr que tu veux? Sûr. Ok, alors on va procéder à l'implantation. Si la configuration de la moelle de ton occipète est comme je le crois, le poil devrait prendre et croître avec la fulgurance du dragon ailé. Ça va faire mal? La beauté, jeune troll, mérite un effort. Tu plaisantes. Maintenant, tu vas compter. 1, 2, 3... Hop. Hein? Non, d'une salopeté. Dégage. Ah, oula. Je vais plutôt pas lui dire pour la mouche. Quelle mouche? Une petite mouche de rien du tout, une mini-mouche. Une crotte de nez. Je te préviens, si je me transforme en crotte de nez, je te tue la tête. Eh, je connais mon travail. Hop. Allez, hop, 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 hop. Au lit. Moi, je dis du repos et du repos. Et on verra après cette crotte de mouche. Ça doit être la fièvre. Oh, arrête, les petits vont nous entendre. Pourquoi vous me regardez comme ça? Tu vois, tu l'as traumatisé. Je t'avais dit pas dans la cuisine. Lui aussi, il nous a vus. Nom d'un cuplé. Nion de pomme t'arrête ou je t'écrabouille. Ça va mieux, ma petite mouche? Je veux dire, t'es moins fatiguée? Tu te sens d'attaque pour une petite chasse au pétard? Hein? Bah, Elle a pété un splotch, ta copine. Oh. Hein? Oups! Tu parles d'une équipe de bras cassés? Oh,
toujours été bizarre, non? Tu veux que je t'en colle une? Mais pourquoi vous faites ces têtes de Splatch? Eh, vous devriez venir, c'est cool et cool. Ouais, c'est super cool et cool. Dis pas, les mouches, ça mange les autres mouches? Ah non, fiston, je crois pas. Oh, zut alors. Pareil que tu fais genre que t'es une mouche neuve. T'es trop forte. Hé, la mouche! Oh, tu peux pas t'arrêter 5 minutes? T'es complètement barge-tapée, ma pauvre! Ah oui, je t'ai pas dit. Maintenant, moi, c'est une mouche. Là, ça chatouille un peu. Mais comment Rocken va se la pétouiller avec une grosse mouche pareille? Te gêne pas, surtout. T'as qu'à lui mettre une branlette pendant que t'y es. Oh bah je vois pas le problème. C'est une mouche. C'est pas une bête, c'est pas une mouche. C'est quoi? Je savais bien qu'il fallait pas le faire, que ça nous perdrait. Eureka! Comme disait Pépé Architroll, c'est ça qu'il faut! Les papillotes en trollaises! Ah ouais, quand même. Tu peux être plus précis. Ça dépend de l'offrande. Tiens, je fais ça dans ma hutte le soir. J'appelle ça des harlestrolls. Bon. Alors, tu vas coiffer ces papillotes. Ouais. Tu danses le ragatroll sur la place et tout va redevenir comme avant. Dans ton cas, tu devrais plutôt te suspendre toi-même quelque part, façon papillote. Et la fumée! Oublie pas la fumée! Adieu Splotch, Pétard, Dragon. Adieu l'amour, les baffes. Adieu, Wa. Oh, je rêve. Un doux et merveilleux rêve. C'est l'effet papillote. On vole pas la grosse mouche à Rocken. J'allais le dire. Ah, c'est glacé! Hein? Ah, Profi, j'ai fait un rêve. Moi aussi. Allez, fais pas ta tête de mouche. Viens, je vais te raconter. Hey, troll pelé! La mouche à Rocken, elle est devenue toute petite. Oh, c'est mouche! C'est moche! J'ai décidé de plus être une mouche. Maintenant, je suis un pétard. Pétard, pétard, ne va pas trop vite. Pétard, pétard, ne va pas trop vite. Ah ouais, quand même, hein? Nom d'un splotch. C'est quoi ça? Ça sert à quoi? Je sais pas trop où la mettre. T'as qu'à la mettre avec ton frangin. Dehors. Tu es un fou, toi! Je crois pas t'avoir invité. Qui se prend une raclée en premier? L'empapé. Vous m'aidez pas tous les deux? Oh, ouais. Maman, j'ai mal à la boîte à bouffe. Bah, qu'est-ce qui t'arrive, ma fifille? J'ai envie de dégugerber. Ça va mieux. Oh, sacré nom d'un gras de grouille. Tu vois? J'avais bien dit qu'il fallait le mettre là.
Dis donc, c'est efficace ce bosso, hein? Sobosso, c'est joli, ça lui va bien. C'est super bien trouvé comme nom. C'est peut-être bien trouvé, mais tu vas nous l'embarquer chez toi, ton sobosso. Pas question. Le sobosso doit rester là où il a guéri Waha. Ça sent bon le miracle. Ah ça, c'est mon lapin du au jus de morphe qui mijote. Qu'est-ce que je disais? Ah, merci Sobosso. Et à table, car telle est la volonté de Sobosso. Tu vas distribuer ces feuilles aux trolls du village en précisant Sobosso guérit tout, soigne tout. Bah, y a rien écrit dessus. Eh ben, qu'est-ce que ça peut te faire? Tu sais pas lire. Oh, Sobosso, fais que j'ai de jolis poils aux pattes. Et 2-3 mouches en prime. Rocken a toujours été bien ferme, bien dur. Et là, Rocken, il est tout mou de la baffe. Agathe! Sobosso soigne les problèmes de couple. Oh, j'ai affaire. Je vous laisse entre trolls. À voir Sobosso, il fait revenir la puissance dans la baffe. T'as vu, non, papé? Depuis que Rocken a ses problèmes, elle a toujours autre chose à faire. Bientôt, elle va aller se prendre des branlées ailleurs. Sobosso s'occupe aussi des trolls. Et dis donc, au fait, vu ce qui t'arrive, il vaut mieux prévoir de grosses offrandes pour Sobosso. Moi, faut que je te dise, il m'arrive un truc trop bien. T'es plus avec Rocken? Ah si, enfin, je veux dire non, mais il est devenu trop lourd avec ses histoires de baffe molle. Alors que j'ai rencontré un autre troll qu'il est... Il est pas lourd? Ah si, ah, t'es folle. Il est méga lourd. Sauf qu'il est en trollage et j'aimerais bien qu'il la quitte. Tu fais quoi avec tes pieds là-dedans? Alors, il faut que tu commences après. Dis donc, t'as une petite haleine, toi, hein? Va falloir aller consulter Sobosso. T'as raison, je renifle presque la menthe. Ah! Oublie pas les offrandes. Oh, c'est formidable. Je suis guéri. Merci, Sobosso. Tout ça, c'est louche. N'importe quoi! Dis donc, tu vas peut-être pas me laisser ton bazarding ici? Ah non, bien sûr que non, tu vas apporter tout ça chez moi, car telle est la volonté de Sobosso. Ton Sobosso, il est bien plus efficace pour faire pousser les trolls autour de la hutte que les poils sur les jambes. Oh, Mais qu'est-ce que tu fais là, comment? Sobosso veut pas de favoritisme. C'est chez toi, ici? Non, mais... Tu fais quoi? Moi aussi, j'ai des vœux à faire. Pourquoi il le ramène pas chez lui, son Sobosso? Il dit que ça serait moins efficace. Ah bon, parce que là, ça l'est. Je sais pas trop. Pour les problèmes dans la tête, peut-être, mais pas pour les poils. Les problèmes dans la tête, c'est par exemple quand on veut que quelqu'un t'aime. Tête. Excuse, j'ai un truc à faire. Si tu lui demandes de réparer ta hutte qui s'est effondrée, faudra prévoir une grosse offrande. Si c'est pour une histoire d'amour. Hein? Qu'est-ce que tu blaviotes? Qui t'a parlé Mais d'amour? je blaviote pas, j'explicite. Si c'est pour de l'amour, faut jamais négliger la puissance de la branlée. En plus du pouvoir de Sobosso, bien sûr. Qu'est-ce qui s'est passé? Ah bah, je suis tombé et j'ai voulu me retenir. Eh ben la prochaine fois, évite de te retenir à ma joue. Tu veux un jus de morphe ou tu préfères une biarrette? Je l'ai vu, il voulait te mettre une branlée d'amour. Oh, n'importe quoi. Même qu'il a mis sa tête dans Sobosso et que ça lui a donné des idées cochons. Ah, profite, t'es fatigant. Ouah! Quoi? Ah! D'accord, toi aussi t'as consulté ce Sobosso. Oh, ça commence à me gonfler tôt, ça va pas du rond. Je suis guéri. Elle a des cracous. No problemo. Sobosso va nous guérir tout ça. Oui. Plonge ta tête, petite troll. Vous pouvez le constater
avant et après ce bosso, il n'y a pas de changement. Ça marche pas. Une minute. Sobosso peut pas tout guérir non plus. Hein. Bon, d'accord. Puisque vous le prenez comme ça, vous êtes indigne de Sobosso. Une petite seconde, l'empapé. Voilà. Voilà, quand t'as fini de faire joujou. Mais non, d'incupeler. Ça, c'est ma fifi. Tiens, Sobosso, mange ça. Tu serviras à quelque chose. C'est trop drôle. J'ai faim! À table! Ah, bah voilà, j'ai la dalle, moi. On n'a t'appelé l'Mbappé pour bouffer? C'est que j'ai faim, moi. Hein? Qu'est-ce qui vient nous casser les panards quand on casse la dalle? Rappelle-toi, je l'ai invité à croquer le pétard. Eh tiens, au fait, on fait quoi déjà? Ce que je sais, c'est qu'une fois qu'il est là, il repart plus. Non, d'incupeler. Touche pas à mon steak. Y a pas une troll qui pétrit la viande avec les pieds comme toi. C'est quoi ton secret? Je vais mariner la barbaque sous les aisselles. Quel bon poil de pompe à mouche! Y en aura pas! Y a plus rien! Remporte tes poils chez toi! Tétram, toi qui sais apprécier, va faire le plein. Hein? Quoi? Vivement la suite. Après ça, il voudra faire une sieste, pas question! Il pionce pas sous mon toit! Ramène tout ce que tu peux. Les petits veulent l'empaper à pioncer à la cabane. Eh oh, y'a quelqu'un? Profi? Peut venir mâcher la barbaque avec vous? Je suis pas venu les mains vides. Oh yeah. Attends! C'est quoi ce plan? Non mais c'est quoi ce troll qui s'incruste? Dis rien, moins j'en sais, moins je m'en tords la digestion. Viens! Pas trop tôt. Toi, l'incrusteur, tu peux retourner cueillir la boue. Pas les pattes! C'est mon incrusteur! Touche pas à mon steak. Intense la goinfrade chez vous? Touche pas à mon steak. Y a pas tes mouches dessus! Tétram, réagis. C'est ton frangin! Nom d'incupeler! Tu fais ça, toi? Quoi ça? Moi? Je croyais que j'étais le seul du village à le faire. Ah ouais, quand même. J'ai la dalle, moi. Je prendrais bien un petit casse-pétouille pour me remettre les crocs, Frangine. Tendez. Et amène les petits et l'autre là qu'on puisse ronger peinard. Ça me gêne la digestion quand ils nous regardent comme ça sans rien faire. Et n'oubliez pas quelques splotches pour arroser tout ça. Viens voir là, toi. Je veux qu'il s'en aille. Déjà, ton frangin, c'est la marade assurée. Et d'ailleurs, en passant, c'est moi qui ai la plus grande gueule. Laisse tes un troll aux dents pointues, le poil bien dru, pense bien tendu, qui avait hein? Ça fait longtemps qu'on n'a pas joué à rebrousse-poil, toi et moi. Brousse-poil. Maintenant, alors qu'il y a mon meilleur copain à la maison, tu déciboulottes de la calebasse. S'il s'en va pas, on va crever de faim de la dalle. Alors écoute. Regarde où je me le suis mis. T'y arrives, toi? L'appel du roupillon digestif. Déjà
suis là. Allez, viens, je te raccompagne. Ça va, je connais le chemin. C'est où déjà la chambre? Ouais, bah moi aussi je vais roupillonner. Et te dérange pas, je connais le chemin. T'inquiètement, c'est de l'incruste qui dure, mais ça va pas durer. Pas la peine de bouillonner du ciboulot. Elles sont pas bien loin, tes mouches. Elles sont parties. La grande empapée va mourir. Mais non. Mais si. Et pour les faire appliquer, faut que je me gratte vite fait avec de la bonne bouse toute fraîche et puante. Et te presse pas. Plus tu te baignes longtemps, plus elles reviendront. J'avais drôlement raison. Je vais rentrer chez moi et prendre un énorme bain de bouse. Oh, regardez. Hé, Lampa, tes mouches, elles jouaient à cache-cache dans la boîte. Profite. Oups. Des légumes, ça va lui faire dérailler le bide. La grande empapée va mourir. Qu'est-ce que t'as, Lampa? Faut te reposer le bide, là. Pas trop tôt. Je prendrais bien un petit casse-pétouille pour me remettre les crocs, Frangine. J'en peux plus. J'arrive pas à me souvenir de ce qu'on a fait la dernière fois pour le virer. Ça y est, je me rappelle. Ça crame. Mais j'ai plus qu'à rentrer, moi. On va enfin pouvoir se remplir le bide. Oh, où que c'est qu'on dort maintenant? Ah, c'est moche. Lampapé, t'es là? On se disait que, comme on n'a plus de hutte, que t'es mon frangin et que tu veux pas qu'on dorme dehors. Pas question. J'aime pas les incrusteurs. Surtout s'ils s'incrustaient les mains vides. Et on s'est pas mal vu ces derniers temps. Pas vrai? Non, de cuplé. On va se faire péter la France. Goûte ça, ma petite béatrice. On se sent comme un dragon. Et là, l'énorme kawaii se jette sur le trollus du cru pour le bouffer. Hé, Rocanotti, il veut raconter une histoire qui fait trouille au marais. Chaque triple lune, dans la forêt de Falon, il y a un dragon. Quoi? Un dragon? C'est lui qui pète du feu? On la connaît déjà, celle-là. Elle est trop naze, ton histoire. Eh ben non, tu vois, le dragon, il crache de la flotte. C'est un dragon mouilleur. Dragon mouilleur. Trop crasse-pougnasse. On est quoi, là, au fait? Tranche, demi ou triple lune? Ça sent le dragon mouilleur pas loin. N'importe quoi, l'autre. Allez, viens, Profi, on y va. De toute façon, il n'existe même pas, son dragon tout pourri. Ouais. Carrément naze ton histoire, Roken. Ah ouais? Ah ben, c'est celui qui coche qui est, d'abord. Oh, de l'eau qui mouille. Là. Mais pourquoi que c'est trempé alors qu'il n'a pas plu depuis... depuis la dernière fois qu'il a plu, quoi. Non, mais tu crois n'importe quoi, toi. C'est pas le dragon, c'est Nion de Pomme qui a pissé, c'est tout. Non, ça prouve que rien. La triple pleine lune, l'eau... Ah, et si c'était l'empreinte du dragon mouilleur? Oh, moi, je me rentre. Tu rigoles? Si c'est l'empreinte du dragon, on va le choper, ouais. Bah, moi, j'ai pas du tout envie de me faire tremper la truffe. Vas-y, Profi, fais pas ton gueule au secours. On chope un gourdin et on se le traque. Allez! Oh là, faut que tu te défoules, toi. T'as pas trop moufté, Lampapé, quand tu l'as refilé petit? Non, Lampapé l'adore, Nion de Pomme. Enfin une soirée tous les deux. On fait passer, on va chasser. Oh non, pas les Jones. Chasser? À cette heure-là? Vous allez chasser quoi? Le dragon mouilleur? Le quoi? Un dragon qui crame rien avec du feu, mais qui mouille avec de l'eau.
Oh, mais le dragon mouilleur, c'est qu'un mythe. Une histoire qu'on raconte au Trollillon pour qu'il reste loin de l'eau qui mouille. Ah ouais? Bah, il y a une empreinte comme ça, juste devant la hutte. Oh, un vrai dragon mouilleur qui est passé devant chez nous sans tâter de mon gourdin. Ouais, ça sent la cueillette nocturne avec ma fille adorée, ça. Tiens. Puis toi, tu vas chasser avec ta fille et tu me laisses comme ça. Comme un splotch sur le gris splotch. Moi, je tiens pas trop à aller chasser. Profi, on va chasser, là. Si tu veux, je reste. Alors, La v'là, la trace du dragon mouilleur. cette odeur, je connais, mais je me rappelle pas. Regarde là, une autre empreinte. Bah, Profi a trouvé des nouvelles traces. Bien joué, le mot des poils. Et puis, il y en a plein. Et même qui vont là-bas. Regardez. Le dragon mouilleur, les CG la gasse. Rien ne se paume, tout se boulotte. Hors de question que je bouffe toute seule ce soir. J'espère que t'as la dalle, Roken. Roken, il bouffe tout. L'intérêt. Rien là. Oh, et le gros dragon qui mouille. Où t'es planqué, nom d'un cupelé? Oh, c'est quoi ce dawa? C'est Triple Lune. Il chasse le dragon mouilleur. Oh, ça existe pas les dragons. On a tous chassé un jour le dragon qui mouille. Eh oh, y'a quelqu'un? Ondulé! Votre dragon m'a bouffé mon petit ondulé. Ah ouais, dis donc, on a bouffé le ptio, cette salopeté de dragon qui mouille. Ça se peut pas. Les dragons mouilleurs, ça bouffe pas les trolls. Je sais pas, mais s'il a bouffé ondulé, faut qu'on l'attrape avant qu'il bouffe Nion de Pomme. Ça risque pas, on l'a refilé à l'empapé. Mais pourquoi on l'a refilé? Peut-être qu'il peut nous aider à trouver le dragon, vu qu'il sait lire le livre. Comment qu'on chope le dragon mouilleur dans le livre? Parce que là, ça fait super longtemps qu'on le chasse et on en a encore même pas vu la queue. Ouh, pour la choper, il y a plein de moyens, hein. Mais sans offrande, pas moyen de choper. Si on reprend Nion de Pomme, ça compte comme une offrande? Il faut voir. Mais ça existe pas, les dragons mouilleurs. C'est pour faire peur aux... Fais ton machin avec le livre et ferme-la, sinon je te file Nion de Pomme. Alors, ton dragon mouilleur, là, d'abord, il voit rien la nuit. Et c'est tout. Ah non, non. Pour l'attraper, le seul qui sait faire ça, c'est celui qui en a parlé en premier. Hé hé, ben c'est Roken. Profi, ramène ta mouche. Oh, Roken. Hein? Tu serais pas en train de bouffer dans ma gamelle, là, des fois? Et avec ma puite épée, en plus. Balance ce que tu sais sur le dragon, face de splotch baveux. Oh, t'en as mis du temps. Tu m'as laissé avec l'autre tête de splotch, là. T'inquiète, j'allais pas oublier ta branlée. Allez, les Jones, vous allez vous filer des trempes dehors, maintenant. Hein? Cause ou je te dépoile. Dégage. Maintenant, l'histoire de Roken, elle est moins naze, hein. Le dragon mouilleur, il va tous vous tremper la tronche. Et comment tu sais ça, toi, d'abord? Parce que le dragon mouilleur, c'est mon pote. Il suffit que j'y souffle là-dedans, puis il va venir vous arroser les mouches. Ben vas-y, j'attends. C'est malin, ça. Mais c'est pas moi, hein. Roken l'a inventé, le dragon mouilleur. Il n'existe pas pour de vrai, hein. Oh, bah si, en fait. Miam, miam, miam. Il m'a giclé dessus. Et ben voilà, on l'a chopé, notre dragon. Il y a quelqu'un? Hey, Roken, il a besoin d'aide. Il a l'air de bien le kiffer en tout cas, le dragon mouilleur. Celui-là, c'est pas un dragon mouilleur, c'est un dragon au curare. Quand il te bave dessus, tu peux plus bouger. T'avais raison, Roken. Il était pas toute naze, ton histoire qui fait trouille au marais. Et moi, j'aime bien la fête.